slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Avant de continuer notre chemin. Donc les gars, on y va. Parce que les gens viennent, ils font des photos, mais quand ils repartent, ils laissent les ordures. Et c'est pas du tout intéressant. Allez, moi poubelle là. Non. Donc, voilà. Être motard, c'est pas seulement rouler de grosses motos. Être motard, c'est pas seulement rouler des motos coûteuses. Non. Être motard, c'est être humanisme. C'est être quelqu'un qui aime la vie. C'est être quelqu'un qui aime son prochain. C'est être quelqu'un qui aime protéger son environnement. Nous sommes des Burkinabés, mais on n'est pas au Burkina actuellement. On aurait pu faire comme tout le monde et rouler et continuer. Mais c'est un espace emblématique. Vous voyez, tout le monde passe, ça grave les noms à la peinture, tout. Mais personne ne veut s'arrêter ramasser les ordures. Qui va le faire? Qui va le faire? Donc, en tant que motard, soucieux de l'environnement, avec mes frères motards qui sont là, on va mettre le lieu au propre. Et j'exhorte tous ceux qui vont prendre ce trajet. Si vous arrivez, évitez de jeter les ordures. Si vous trouvez qu'il y a des ordures, qu'il y a des inciviques qui ont jeté les ordures, ramassez. Ça ne fait rien. C'est chez nous. Voilà. Vous voyez que c'est plus beau à regarder.
Si on avait le temps, on aurait déballé cette terre, mais ça fait partie de la beauté du lieu. Mais tout ce qui est ordure déjà, on les met de côté. OK? Yo anda wa do ya mdane mte silmi hebela ndo saada woto silmi de da fi ay bam la mam twen silmi sa ne da fi sa wa bam la mam twen. Donc alors, une dernière phrase, être motard, c'est pas seulement rouler des grosses motos. Nous sommes à plus de 600 km de Ouagadougou. On s'est arrêté pour ramasser des ordures. Voilà. C'est être soucieux de son environnement. Peu importe d'où vous êtes, d'où vous venez, pensez à l'avenir. Pensez à ce que les gens pourront venir trouver. Merci beaucoup et portez-vous bien.